Selamat pagi saudara-saudara semua. Hari ini kita ke kebun lagi untuk menabas kebun-kebun lama. Sudah tidak ke kebun guys, jadi hari ini kita ke kebun menabas. Ini adalah satu persediaan kita di masa yang akan datang, dimana kalau kita sudah tua nanti kita akan berkebun di sinilah untuk kita santai-santai di masa kita tua nanti. Kita selepas ini kita akan memotong rumput ini, membersihkan kebun-kebun ini supaya kebun-kebun ini ini tengok dia durian ya, durian mustangking. Kita melihat kebun-kebun ini sudah kita itu, dan banyak lagi guys kebun kita di sini di tempat ini supaya persediaan kita di masa akan tua kita santai di sini, relek-relek di sini supaya kita tidak ini adalah mesin kita guys. Ini mesin kita, ini dia pokok-pokok ya, kebun sini. Ini dia, ini saya punya motosikal guys. Dia ini semua pokok-pokok lah. Sebentar lagi saya akan memotong rumput guys. Oke. Kita pasang mata pisau dulu kita pasang mata pisau untuk kita merumput lah. Oke, kita masang mata pisau ya. Kita masang mata pisau guys. Kita mulai merumput. Pasang mata pisau tuh, kita pasang mata pisau, pasang balik. Dapat ini guys, kita start engine dulu, hidupkan engine dulu. Kita hidupkan engine dulu guys. Sudah hidup guys. Engine, kita mulai bekerja. Kita tukar baju dulu guys, tukar baju. Sorry ya, seksi. Kita tukar baju dulu. Pakai topi.
Oke guys, kita berehat sebentar. Kita makan ini kue dulu, berehat sebentar. Masa rehat. Beginilah kawan-kawan semua atau sahabat-sahabat semua, beginilah keadaan kita hidup di dunia ini. Kita memerlukan kerja keras lah untuk mencapai impian kita di masa akan datang. Kita mesti ada kita mesti ada impian ataupun impian perjalanan hidup kita, supaya perjalanan hidup kita di hari yang esoknya tidak akan gelap, kita harus ada perancangan sepertinya ada perancangan sebelum kita kiranya kita sudah bersara daripada kerja, kita harus ke kebun supaya ada kesinambungan pendapatan kita itu nanti. Begitulah ya, sekiranya itulah sebab-sebab saya sebelum nak bersara, mungkin ada 10 tahun lagi bersara, jadi kita harus manfaatkan masa ini. Masa itu emas bagi kita sekarang. Kita harus membuat persediaan yang ada supaya di masa depan kita itu tidak ketinggalan seperti orang lain. Oke, jadi kita minum dulu ya. Aus. Saudara-saudara, untuk persediaan ini bukan untuk menjadi kaya. Untuk menjadi kaya itu mungkin sudah terlambat karena kita di usia yang sudah usang ini, sudah tua ini, sudah di pertengahan usia ini. Untuk jadi kaya mungkin jauh sekali, tetapi untuk cukup makan itu mungkin adalah untuk cukup makan itu untuk kita fungsi bersama dengan keluarga kita masa akan datang, mungkin bolehlah. Tapi untuk menjadi kaya itu mungkin jauh sekali lah. Tapi kalau jadi kaya juga itu amin, itu semua datang daripada Tuhan. Itu kita tidak minta. Kalau Tuhan berikan kita sesuatu yang memberikan manfaat masa depan kita bersyukur juga kepada Tuhan, karena semua apa yang ada dalam kehidupan kita itu semua Tuhan berikan kepada kita, dan kita berharap kepada Tuhan juga lah supaya kesehatan kita baik dan sebagainya. Jika kesehatan kita baik, uang itu sentiasa ada dalam sisi kita. Ya, begitulah saya rasa. Jika kita punya uang tapi kesehatan kita tidak mengizinkan, itu pun dikira sakit. Karena ada uang tidak dapat apa-apa. Jadi kita harus sehat. Ada uang sedikit, itu syukur kepada Tuhan ya. Kita minum dulu sekali lagi. Jadi saya ada beli ini kue lah untuk sarapan, untuk mengalas perut lah. Tidak membawa apa-apa, bakalan nasi kah sebagainya, tiada apa-apa. Jadi kita makan ini saja, kita makan ini roti saja. Saya beli dari Didi Bakery ya. Nyaman dia punya roti Didi Bakery ini, lembut. Saya suka beli dekat sana, walaupun memang harga di bawah patutan lah, Rp4.80, tapi memang baiklah dia punya roti. Oke, kita coba lah ya. Oke, kita makan ya, kan kawan-kawan semua. Jadi saya ada membuat sedikit kopi O lah. Ini memang kopi O kegemaran saya lah. Ini memang sebuah kegemaran lah, kopi O. Oke, kita minum dulu. Ya, sorry. sorry. Ayo, pai batuk kok. Memang lembut ini roti. Dibuat oleh Didi Bakery, Limbang. Kalau saya beli ini roti selalu saya beli sana, sebab dia memang lembut, nyaman, enak deh kena rasa. Sini banyak pokok-pokok langsat guys, saudara-saudara semua, kawan-kawan semua. Durian pun ada, tapi tahun ini
di kawasan saya sini tidak bernasib baik, tidak mempunyai apa-apa buah lah. Adapun sepuku dua puku tapi itu dimakan oleh tupai lah. Banyak-banyakan tupai makan jadi tidak mendapat apa-apa lah, apa-apa hasil daripada buahan tuh dimakan tupai semua. Tupai pun mau kongsi kita walaupun dia tidak tanam. Sudah apa ini hari ini tahun tupai makan, lain tahun lah kita kongsi bersama. Mungkin tupai dia bagi kita peluang lah. Saya kalau hari masa-masa seperti ini saya suka pergi kebun, pergi tebas-tebas kebun, bersih-bersih kebun daripada saya tidur di rumah kan saya rasa tidak menempatkan kepada diri saya. Jadi bagus saya bekerja sedikit-sedikit. Bekerja pun adalah satu kesehatan lah, membuat kesehatan kita daripada kita tidur. Itu saya rasa dia akan mengakibatkan kita banyak datangnya penyakit karena kita tidur saja. Jadi kita harus bekerja ataupun exercise. Bekerja ini sebenarnya tidak seteruk ini ibaratkan exercise lah. Exercise. Jadi kita mulakan lagi kerja kita.
Jadi saudara-saudara, sampai di sini saja konten kita. Sekarang pun hujan tidak dapat meneruskan untuk memotong rumput. Masih banyak lagi yang harus dipotong, tapi oleh karena hujan, jadi sampai di sini saja konten kita hari ini. Sampai bertemu lagi. Salam dari saya untuk saudara-saudara semua yang penggemar yang menyintai kebun. Jangan lupa like dan subscribe. Bye. Terima kasih.